Tub sab faib nyiaj tsis sib haum. Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom noog cov saib mov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Dab Neeg Hmoob kuj txais tau ib txoj dab neeg los ntawm ib tug niam ntxawm. Nws kuj muab tuaj kom kuv Dab Neeg Hmoob coj los mus tham rau saum fuab saum cua rau peb cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus tau nrog noog nrog hnov. Yog li ntawd kuv yuav yaum coj caw tag nrho peb cov ua niam ua txiv los yog ua phooj ua ywg los mus nrog rau kuv Dab Neeg Hmoob soj qab taug lw txoj ntawm no mus ib nyuag pliag tom ntej, saib kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo noog mus li cas. Yog li kuv yuav seev cev tham li kuv yog tus tswv muab txoj dab neeg ntawm no. Nyob rau puag thaum ub poob rau thaj tsam xyoo 1960 uas yuav nkag rau 70 ntawd, ces txawm nyob rau hauv peb lub zos. Hauv peb lub zos ntawd kuj tsis yog ib lub zos loj loj, nws kuj yog ib lub zos me me thiab xwb. Ces peb txawm muaj ib tug yawg laus, peb tus yawg laus ntawm no no mas nws yog kuv yawg tus kwv tus ntxhais thiab xwb. Yog li ntawd ces peb txawm muab hu ua yawg laus. Thaum lub sij hawm ntawd ces peb tus yawg laus no nws kuj tseem tshuav nyiaj ntau tas zog. Ces leej twg los yeej paub hais tias peb tus yawg laus no muaj nyiaj nplua nuj. Ces thaum no lauj, ua li cas txawm muaj ib co niag tub sab cia li tuaj muab peb tus yawg laus txhom khi. Ces thaum lawv muab peb tus yawg laus txhom khi laib lawm ces cov niag tub sab ntawm no nqa tau tus yawg laus cov nyiaj los tso ntawm nws. Ces lawv thiaj los nug hais tias, Yawg Hmoob laus, koj cov nyiaj ho muaj li cas? Yog hais tias tseem tshuav ces koj kav tsij qhia los, yog hais tias koj tsis qhia ces wb yuav muab koj tua kom koj tuag kiag ntawm no ntag na. Ces thaum no txawm tsis muaj leej twg tuaj pom li lawm, rau qhov hais tias nkawd muab coj mus txhom ces coj mus khi rau puag tom hav zoov. Ces lub sij hawm ntawd nyob rau tom peb lub zos, ces ua cas peb tus phauj nrhiav nrhiav tsis pom peb tus yawg laus. Peb tus yawg laus no nws lub npe hu ua Tooj Npis. Thaum uas peb tus phauj nrhiav tsis pom peb tus yawg laus ces peb tus phauj kuj tau tuaj nram peb, hais kom peb pab mus nrog nrhiav thiab, es ho saib puas pom los yog tias nws mus qhov twg lawm. Ces twb ploj los tau li ob hnub lawm. Ces thaum peb tus yawg laus hais, thaum ob tug tub sab muab peb tus yawg laus txhom tau mus ntawd, ces nkawd txawm muab peb tus yawg laus khi yoo mov tau ob hnub nkaus, ces peb tus yawg laus thiaj li tau qhia hais tias hauv peb tus yawg laus qab txag ces txawm muaj ib hub nyiaj. Hub nyiaj ntawd no ces yuav muaj thaj tsam li 30 tawm choj nyob rau hauv. Es kuv twb qhia rau neb lawm ces neb muab kuv tso. Thaum ob tug tub sab hnov li ntawd ces ob tug tub sab thiaj hais rau peb tus yawg laus hais tias, Koj nyuag ntsej muag laus ntawm ko, yog hais tias wb mus txog wb mus tshawb yog tsis muaj no wb los txog ces yuav muab koj tua pov tseg kiag xwb yog koj tseem muaj rab peev xwm los dag wb. Ces thaum no peb tus yawg laus kuj ntshai thiab, ib tsam peb tus phauj lawv muab cov nyiaj khawb ntsaws lwm qhov thiab. Ces ob tug tub sab kuj tau mus lauj. Ces ua li cas hmo ntawd nkawd mus txog tom vaj tom tsev, ces tus yawg laus no mas nws tu tau ib tug aub tsis tsiv tag zog. Ces nkawd mus txog ntua ntawm tsev xwb ces tus aub muab nkawd raws tom ces hmo no kiag xwb ces nkawd txawm muab tsis tau cov nyiaj. Ces lub sij hawm ntawd nyob rau hauv peb lub zos ces aub ces tom nroo nrooj rau txhua txhia qhov chaw. Ces kuv yuav tig mus tham raws li qhov peb tus yawg laus piav tom ntej no. Thaum uas nkawd los txog ces nkawd tsis tau cov nyiaj, ces nkawd thiaj los mus hais rau peb tus yawg laus hais tias, yog ua li cas es peb tus yawg laus tseem muaj rab peev xwm dag nkawd thiab. Thaum xub nkawd twb nug hais tias hauv koj lub tsev puas muaj aub los yog puas muaj dab tsi, peb tus yawg laus kuj tau teb rau hais tias tsis muaj. Es nkawd mus txog es tseem ntsib aub thiab, nkawd tseem mus nqa tsis tau cov nyiaj thiab. No ces peb tug yawg laus kuj tau hais rau nkawd hais tias, tej zaum tus aub ntawd tsis yog kuv tus, yog kuv tus tij laug pem qaum tsev tus xwb. Ces thaum peb tug yawg laus Tooj Npis no teb li no rau ob tug tub sab tag ces ob tug tub sab cia li kav liam lawm thiab. Ces nyob rau mo tom qab kiag ntawd xwb, ces thaum ob tug tub sab rov qab tig loo rov qab mus nqa kom tau cov nyiaj, ces ua cas lub sij hawm ntawd nkawd txawm mus txog tom tsev. Hmo ntawd ces ntuj txawm los nag loj loj nyob rau hauv peb lub zos. Ces nkawd txawm nkag laib los hauv tsev. Tab sis lub sij hawm ntawd ces peb tug phauj kuj tsis tau tsaug zog. Ces thaum uas nkawd mus txog ces peb tug phauj kuj hnov nkawd los dawj qhov rooj, ces nws thiaj teb tawm plaws mus txog no ua cas yog ob tug neeg txawv txawv. Nws kuj tau pais nug hais tias nkawd yog leej twg es nkawd los dawj nws lub qhov rooj no. Ces ob tug tub sab no kuj tau khuj peb tug phauj, vim rau qhov lub sij hawm ntawd ces tsis muaj tus txiv lawm ces yeej tsis hais leej twg los yeej tsis ntshai. Ces kuj tau los khuj peb tug phauj ntawd ces peb tug phauj ua tsis tau li cas. Ces nws kuj cia li tso nkawd nkag los hauv txaj los mus tshawb cov nyiaj. Lub sij hawm ntawd los xyov yog ua cas peb tus phauj cia li tsis nco qab txog los yog hais tias thaum uas nkawd mus tshawb cov nyiaj lawm es xyov yog ua cas nws cia li tsis muaj nplooj siab xav, los yog hais tias tuaj hu rau kuv txiv thiab kuv niam peb tuaj mus pab nws thiab. Ces thaum ob tug tub sab khuj heev ces nws kuj tau qhia hub nyiaj rau nkawd lawm. Lub sij hawm thaum ob tug tub sab muab tau hub nyiaj mus txog rau pem peb tus yawg laus, ces nkawd txawm cia li hais rau peb tus yawg laus hais tias, koj puas qhia ntxiv hais tias koj cov nyiaj puas tshuav lawm? Yog hais tias tshuav ces kav tsij qhia los, yog koj tsis qhia ces wb txawm muab koj tua kiag ntawm no. Thaum ob tug tub sab hais li no, ces peb tus yawg laus kuj ntshai tuag thiab. Nws kuj tau teb rau nkawd, nyiaj mas kuj tseem tshuav tab sis kuv muab zais rau puag tom teb lawm. Yog neb xav tau ces neb tso kuv es kuv mam li coj neb mus, mus khawb rau neb. Yog li thaum ob tug tub sab kuj tau cab kuv tus yawg laus no mus txog rau puag tom nkawd thaj teb Xa Nas. Vim lub sij hawm thaum ntawd mas peb Hmoob mas nyiam nyiam nyob tom Xa Nas xwb. Ces lawv txawm mus khawb tau cov tod muaj li 30 tawm choj los nrog cov tom no ces twb laib yog 70 choj lawm. Lub sij hawm thaum ob tug tub sab laib nyiaj ntau li no lawm, ces nkawd txawm coj kuv tus yawg laus mus pav rau pem qaum kev uas peb txoj niag kev mus teb. Ces lub sij hawm thaum ntawd nkawd kuj los faib cov nyiaj. Thaum no lauj, ib tug siab tawv ho ib tug siab tsis tawv. Ces tus siab tawv hais tias kuv yog tus ua heev dua, ces twb laib 70 choj, ces koj tuaj 30 ho kuv ho tuaj 40. Ces ib tug txawm hais tias ua li ntawd tsis ncaj ncees lawm, wb twb ob leeg koom siab ua ke ces yuav tsum yog ib leeg 35 ib yam es thiaj li sib haum. No ces thaum nkawd tham tsis sib haum, ces tus uas siab tawv ntawd nws txawm hais kiag rau tus ntawd hais tias, saib koj puas yuav, yog tias koj yuav ces txawm yuav, ho yog koj tsis yuav ces kuv txawm yuav tag nrho lawm. Tej no ces twb yog kuv ua laib xwb. Nyob li ntawm koj ces twb yuav luag tsis muaj feem xyuam nyob rau hauv cov nyiaj no. Es yog kuv muab npaum no es koj twb tsis yuav lawm ces kuv tsis muab ntxiv lawm, es kuv yuav li no ces kuv mus lawm. No ces thaum tus uas siab tsis tshua tawv kuj tau teb rau hais tias, yog hais tias koj ua li koj no kuj tsis ncaj rau kuv lawm, ua li koj kuv tsis txaus siab. No ces tus uas siab tawv txawm tig los teb rau yawg tom no, yog tsis txaus siab ces saib koj yuav ua li cas. Nyob ntawm koj xwb, koj xav ua cas ces ua xwb tiag. Yog koj yuav ua nyuj tuaj los kuv yeej yuav ua nees tos. No ces tus tom no kuj siab kub, yawg nplau taws yawg kuj khiav ncaj qha mus tib ncawg yawg ib nraub qaum, yawg ib cuam rhees rau nrad. Yawg sawv tsees los yawg ntaus yawg pem no tib teg yawg pem no khwb nkaus nrad. Ces tom qab thaum ob tug tub sab sib ntaus li no mas peb tus yawg laus yeej ntsia ntsoov. Ces thaum nkawd sib ntaus li no lawm lauj, ces peb tus yawg laus kuj muab nws ob sab niag tes tau los daws ntawm nws txoj niag hlua uas nkawd khi. Ces ua cas daws daws txawm cia li plam plhuav ntawd. Ces xoob kiag ces nws kuj tsis tau ua kom nkawd pom thiab nkawd paub. Nws ntsia nkawd sib ntaus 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 ib pliag ua cas tus loj zog muab tus me uas yog muab tus siab tsis tshua tawv ntawd nplawm hauv av lauj, ces kuj raug sab. Ces thaum ntawd los xyov yog ua li cas peb tus yawg laus cia li siab zoo li thiab. Nws txawm sawv tsees mus ntaus kiag niag uas sawv saud ces niag saud pom hais tias peb tus yawg laus los lawm ces nws cia li khiav ceev tsis ceev lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd tus tub sab kuj tau nqa tau 40 choj uas yog nkawd twb muab faib tau ntim nab es nyias twb mus nyias. Tus tub sab khiav ntawd nws kuj nqa 40 choj lawm. Ces peb tus yawg laus kuj tau chim heev, nws thiaj li tau coj tus uas raug sab sab ntawd coj los hais rau tom tswv zos. Thaum lub sij hawm uas peb tus yawg laus Tooj Npis tau coj tau tus tub sab no los rau tom vaj tom tsev, ces peb cov txiv hlob txiv ntxawm kuj tau mus nrog saib los yog kuv txiv kuj tau mus nrog saib thiab. Ces ua li kuv txiv kuj tau tham hais tias nyob rau ntawm tus tub sab ces muaj ib tug muab ntaus tau sab heev li. Yog li ntawd tom qab uas peb tus yawg laus Tooj Npis coj los txog tsev tom no, ces lawv txawm mus sib hais pem tswv zej tswv zos. Ces thaum ntawd kuv txiv kuj tau nrog nkawd mus hais thiab. Ces hais hais ces tus tub sab no mam li tau poob ib teg nyiaj los mus kho kuv tus yawg laus. Nws kuj tau poob li plaub choj los mus kho ntsej kho muag los yog hais tias los mus kho qhov uas nws ntaus kuv tus yawg laus. Ho nyob rau ntawm 40 choj ntawd ces kuv tus yawg laus kuj tau hais rau tswv zej tswv zos hais tias qhov ntawd ces twb tsis yog tus no nqa, nws ho yog lwm tus nqa ces qhov ntawd ces cia kav liam, es tej nyiaj ces yus mam khwv. Qhov no ces tsuas ua kom nws paub es kom nws txhob ua ntxiv xwb. Vim lub sij hawm ntawd mas peb tus yawg laus Tooj Npis no kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj heev, ces nws kuj hais raws rau qhov zoo xwb, nws kuj tsis yog muab hais los mus ua kev sib ntxub sib chim rau ntawm ib pab rau ib co. Ces nws thiaj li muab nplua plaub choj los kho nws ntsej nws muag xwb. Ho nyob li ntawm 40 choj ntawd ces nws nrhiav tsis tau tus tub sab ntawd ces nws kuj cia li kav liam. Xyov yog tsis paub xyov yog ob tug tub sab no nkawd tso tswv yim los yog ua li cas, es twb txhom tau ib tug txhom tsis tau ib tug. Thaum lub sij hawm uas xeev laus lawv los yog tswv zej tswv zos kuj nug hais tias saib ib tug ntawd ne nws ho yog leej twg thiab nyob rau qhov twg, es kom tus tub sab no mus coj kom tau tuaj, es peb yuav los mus muab nplua coj los mus kho ntsej kho muag. Yog li ntawd tom qab thaum uas tus tub sab kuj tau teb rau lawv, wb ces yeej tsis sib paub li, wb sib ntsib tom kev, ces kuj los sib tham ces txawm muaj lub siab xav hais tias tus yawg Tooj Npis no es tsuas hnov peb niam peb txiv lawv hais tias muaj nyiaj tas zog xwb, es wb mus muab nws txhom, wb coj nws mus khuj wb yuav nws li nyiaj. Ces wb twb tsis tau sib paub npe thiab wb cia li xav tau li ntawd ib yam ces wb cia li tau tuaj mus lawm xwb. Yog li ntawd thaum tus tub sab kuj tau hais li no, ces ua rau tus tswv zos nrog rau kuv tus yawg laus Tooj Npis thiab kuv txiv lawv kuj tsis paub hais li cas, ces lawv kuj tsis cia li muab rooj plaub no tso tseg li ntawd. Ces tom qab no peb thiaj li paub hais tias tub sab faib nyiaj tsis sib haum. Yog li ntawd kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau uas nej tsoom noog txhua leej txhua tus kuj tseem los nrog kuv nug txoj ntawm no li ib nyuag pliag no thiab. Yog li ntawd kuv kuj tsis paub hais tias muaj tseeb tiag los tsis muaj tseeb. Yog hais tias lawv muab tuaj yog tiag ces tej zaum yog tiag, ho yog lawv muab tuaj yog cuav ces tej zaum kuv yuav muab tham cuav tso rau saum no rau peb cov ua niam ua txiv tau saib tau noog xwb. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias peb txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd kuv Dab Neeg Hmoob zoo siab ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, es peb mam li soj qab taug lwg nug rau txoj tom ntej no.